tutorial pa lang to. Okay, liwat-liwat. Liwat. Okay. Pakita ang ano kay Banya naka-alsa inyo yala sa dalom kung di tugay sinyo magamuna karon no. Amuna una ka inyo. Ay bantayin niya si Chidolfo. Basi puro na sa kang singhot. Or tila. Ready! Get set! Go! Dilap! Singhot! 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 Dilap! Singhot! Ay mga judges! Kamu bantay kasi may ma-out na na! Dilap! Dilap! Singhot! Singhot! Alok! Singhot! Out na si Alon! Imo na ng lollipop! Grabe, sagad-sagad! Si Chidolfo ba? Okay, next round. Sige. Ready? Go! Singhot! Singhot! Chidolfo, singhot! Dilap! Dilap! Singhot! Singhot! Dilap! Singhot! Dilap! Singhot! Singhot! Uy, may na-out na. Wala. Kadlaw lang ako dyan. Wala pa. Singhot! Dilap! Singhot! Dilap! Sagad-sagad sinulabi. Dilap! Singhot! Dilap! Dilap! Singhot! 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 Na-out na noon niya. Singhot! Dilap! O, sige na. Apat na lang. Ha? Apat na lang na unyok. Imo na ng lollipop. Dagang habon. Mga buwan mo si Muguya. Oo, may raipa na. Okay. Out na sila, Choy. Wala ka pa yan. Wala ka pa yan, Lolo. Choy. Anong balat, Choy, man? Hindi ah. Okay, ready? Go. Dilap. Dilap. Singhot. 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 Dilap. Singhot. Singhot. Dilap. Singhot. Singhot. Dilap. Dilap. Singhot. Si Dolpo, klaro na ganyan. Out na na yan. Puro ka lang imo yan. One na doon na ganyan. Tambay na. Si Dolpo, gawin ka na si Dolpo. Imo na ng habon ka ng lollipop. Wow, matirang matibay. Tatlo. Ha? Kapungkoon ko na. Pungko ka mo. O, sige. Pungko para kapuhay nyo tuhod. Go, Bab, Bab. Okay. Sagad-sagad ni. Ready? Get set. Go. Singhot. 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 Dilap. Dilap. Singhot. Singhot. Dilap. Singhot. Dilap.